Мылдін районын зіля кыӧны передӧвӧйӧ дзебсян тыяс да чукӧртӧны гуманитарнӧй кыптас. А нӧшта отсалӧны бурдӧдчыны землякъяслы, кодъяс воисны торъя военнӧй операцияысь. Было очень тяжело. Первые дни я не мог встать. Никита чӧтӧ на, но ветлӧ кокнас. Тайӧ ӧні медшӧрыс. Торъя военнӧй операция дырйи сійӧ вӧлі танкистӧн, ёна доймаліс и та бӧрын веськаліс вермытӧмаяслӧн пуклӧсӧ. Мылдінын зонмӧс некод эз коль. Научился залазить на коляску, ездить на коляске. Велалі кыпӧдчыны коляскаӧ, ветлыны сыӧн, сэсся костыльясӧн сувті. Районсянь ыстывлісны менӧ Максаковкаӧ, санаторийӧ. Сэні водзӧ бурдӧдчи. Заводиті ветлыны, занимайтчыны. Бурдӧдысьяс быд ногыс отсасисны. Дзоньвидзалун бурмӧдӧм ас вылас босьтіс администрация да районса веськӧдлысь, а нӧшта «Защитники Отечества» фонд. Воысь унджык уджалӧ фондлӧн социальнӧй координатор. Дӧзьӧр улын торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс, налӧн семьяяс отсалӧны быд ногыс: бурдӧдчыны, аддзыны удж, велӧдчыны. Никита ӧні кӧсйӧ пырны вылыс тшупӧда велӧдчанінӧ и аддзис нин удж. Кыӧны тывъяс посёлокса культура керкаын. Йӧз воӧны татчӧ быд лун и зільӧны некымын часӧн. Татшӧм иныс районын нёль. Ӧткымынъяс кыӧны весиг гортаныс. Ребята-то приезжают с СВО. Зонъяс воӧны СВО-ысь и шуӧны, мый тывъяс ёна отсалӧны. Видзӧны дронъясысь, видзӧны налысь олӧм. Ме лыддя, ог прӧста тайӧс вӧчӧй. А нӧшта бур сьӧлӧмаяс вӧчӧны окопӧ сисьяс. Тӧвнас да арын кыӧны боечьяслы носкияс, гожӧмнас чукӧртӧны иван-чай, сэсся ыстӧны передӧвӧйӧ. Чукӧртӧны став коланасӧ и ыстӧны боечьяслы. А небӧг да чачаяс гуманитарнӧй конвойӧн мунӧны мездӧм инъясӧ.